Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna a'tainakal kautsar. Fasalli li rabbika wanhar." Apa kata Allah? "Hei, kalian saya sudah berikan nikmat," kata Allah. Eganna natu dalle walekko naseng Puang Allah Ta'ala, dua mi carana engko melo ko syukurikui. "Fasalli li rabbik," massempajakko nasaba Puang Allah Ta'ala. Yang kedua adalah wanhar, dan berkurbanlah. Ustaz, de pajero naweddikka kasi makkaroba, de pajero kasi nagenna duiku e. Makkadai Imam Al-Qurtubi, tabehe, yang dimaksud dengan orang mampu, kata Imam Abu Hanifah, hukumnya berkurban itu adalah wajib mereka bagi orang yang mampu. Makkada Imam Al-Qurtubi, orang yang mampu adalah orang yang bisa makan di hari ini sampai hari tasyrik di 3 hari yang akan datang. Itulah yang dimaksud orang yang mampu. Jadi tabe pae. Engka matu nalekki dalle Puang Allah Ta'ala, akkarobaki hari ini dan hari tasyrik yang akan datang. Akkarobaki, Pak, karena ini adalah merupakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Fasalli li rabbik," assempajakko nasaba Puammu, "wanhar," dan berkurbanlah, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, wedding gajero yakkarobangeng to matewe, Ustaz? Ada empat jawabannya. Wedding garo yakkarobangeng to matewe, Ustaz? Kata Imam Abu Hanifah, wedding, tapi nayakia de nawedding yanre daginna. Ini yang pertama. Tapi makkada Imam Malik, makruh hukumnya. Kata Imam Syafi'i, iya ko de gaga pasang-pasanna tomatoatta, tomateta, maka tidak bisa dikurbankan. Tapi kata Imam Ahmad bin Hambal, namutu manaha de gaga pasanna, lalu kemudian pahalanya sampai dagingnya bisa dimakan, berkurbanlah untuk orang yang meninggal dunia. Kenapa? Itulah yang dimaksud mensedekahkan orang yang meninggal dunia. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Ingat, Pak, Ibu, hari ini kita masih diberikan kesehatan oleh Allah. Besok lusa tidak ada yang mengetahui, hanya Allah, yang menjadi rahasia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jangan sampai muncul penyesalan, Pak, ketika kita berada di alam kubur. Kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, betapa banyak orang yang meninggal dunia. Siare eganna to mate naseng Puang Allah Ta'ala, naillaui okko iya untuk dihidupkan kembali. Fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Kata Allah, mereka yang sudah meninggal dunia meminta kepadaku, "Ya Allah, ya Tuhan kami, tunda kematianku, ya Allah. Aja jolo kasi mupamate ka Puang, palisu ka Puang cidampa mua. Fa asaddaq," be eganna je pale appalanna akkarobae. "Puang, sikua ettana, ya Allah, saya tidak pernah berkurban. Tuli wangkalingami panitiae naumumkan, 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 na de muna nangka ku makkaroba, Puang. Ya Allah, fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qarib. Hidupkan kami, ya Allah, sebentar saja. Nappaka melo makkaroba, nappaka melo massidekka, nappaka melo mangimpa." Tapi kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Pertanggungjawabkanlah apa yang engkau pernah lakukan di dunia, karena hari ini engkau sudah meninggal dunia, engkau sudah berada di alam barzah, engkau sudah berada di liang lahat," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Oleh karenanya, Pak, Ibu, tabehe. Kagamani tu nale dalle Puang Allah Ta'ala, Pak. Jangan sampai muncul penyesalan ketika kita berpindah alam dari alam dunia ke alam barzah. Jangan sampai mompoi passassa kalewe, Pak. Sebab pahala yang pertama yang akan diperlihatkan Allah nanti di alam barzah, di liang lahat, adalah appalanna sidekkata, appalanna impakta, appalanna akkarobata. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hari. Juga hari ini, Pak, tabe, orang yang berkurban hari ini bersyukurlah. Kenapa? Karena orang yang berkurban itu hikmahnya luar biasa. Nanti biyaumil qiyamah, kuku-kukunya, tanduknya, kulitnya, itu semua akan menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ne, olokolo takkarobai iya essoe, Pak e. Olokolo takkarobai beberapa tahun yang lalu, selama kita hidup di dunia, tanduknya, kukunya, kulitnya, dagingnya, semuanya akan menghadap Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itulah yang akan menjadi saksi nanti di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya ko engkaki macilaka natamaki ri neraka paccallana Puang Allah Ta'ala, Iyanae olokolo takkarobae mangolo ko Puang Allah Ta'ala. Ya Allah, iya sabbinna Puang, iya na sapi pura nagere ri wettunna tuo tu, iya na bembe pura nakkarobangeng ri wettunna tuo tu, saya tidak rela ya Allah Engkau masukkan ke dalam nerakamu, kami ingin ya Allah Engkau masukkan ke dalam surgamu. Saksi-saksi inilah yang bermohon menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa tabe, Pak e? Iya tu olokolo takkarobae insya Allah akan menjadi penolong nanti di hari kemudian, akan menjadi kendaraan yang akan mengantarkan kita ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Apatah lagi pattabe, iya ku engkani lemba lo ri pammasena duae pajajiatta, Pak, Ibu e, takkarobangengi kasi aja tasekkikangi. Sedekahkan, infakkan, kurbankan untuk orang tua kita, Pak. Tabe, engkaga matu lembani lo ri pammasena tomatoatta, aja kinangka tassekkekangi duae pajajiatta, Pak. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Betapa banyak perjuangan orang tua kita di saat kita masih berada di dalam kandungan, lalu kemudian 9 bulan 10 hari kita keluar ke dunia ini, de kasi nangka napaja tu semua kebahagiaannya dia berikan semua kepada anak-anaknya demi untuk kita semua ini anaknya. Oleh karenanya aja kinangka tassekkekangi tomatoatta, aja kinangka tassekkekangi duae pajajiatta, tassidekkangi, takkarobangengi ku engka mokki lebih dari apa yang Allah berikan rezeki kepada kita semua. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Sekali lagi, Bapak Ibu sidang jamaah Idul Adha yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wa kulla sya'ratin hasanah." Setiap bulu-bulu yang kita kurbankan, satu helai rambut hewan yang kita kurbankan itu akan menjadi kebaikan di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala, akan menjadi pahala di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bersyukurlah kita yang berkurban hari ini, bersyukurlah orang yang sudah berkurban bertahun-tahun. Ustaz, purana iya je makkaroba, Ustaz, 10 tahun yang lalu, 5 tahun yang lalu. Syariat kurban itu, pattabe, disunahkan setiap hari raya Idul Adha. Setiap hari raya Idul Adha itu adalah merupakan perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala, lokko ridi maneng atanna untuk senantiasa berkurban. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Yang terakhir, Pak Ibu, nalemmopi adisingeng Puang Allah Ta'ala, nalemmopi kesempatan Puang Allah Ta'ala, manfaatkan apa yang Allah berikan itu untuk senantiasa memperbaiki diri kita. Jangan sampai kita mempersiapkan rumah, kita mempercantik rumah di dunia, tapi de nangka tapakanjaki bolata okko akhirat. Jangan sampai kita perbaiki jalan kita masuk ke rumah, tapi de nengka ipakanjaki laletta lo ri alam barzakh, alam kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya apa? Perbaikilah pengabdian ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yakni dengan jalan tabihi, tapakanjakiwi sempajatta, Bapak Ibu sidang jamaah salat Idul Adha yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. As-salatu miftahul khair. Iyatu sempajangnge naseng Nabitta adalah merupakan kunci kebaikan. As-salatu miftahul jannah. Iyatu sempajangnge goncinna suruga. Iya ko meloki lolongengngi suruga, maka jalan satu-satunya adalah melaksanakan salat. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Saya kira inilah yang saya sampaikan, Pak Ibu. Insya Allah, mudah-mudahan hari ini perayaan hari raya Idul Adha, salat Idul Adha yang kita laksanakan pada hari ini senantiasa engkai okko ritu natarima madeceng Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sininna pakkasiwiatta iya essoe, Pak e, insya Allah, mulai dari 1 Zulhijjah sampai 10 Zulhijjah, ditambah dengan hari-hari tasyrik nanti, insya Allah, sininna pakkasiwiatta natarima madecengi Puang Allah Ta'ala. Iyana sininna pakkasiwiatta, sempajang sunnata, sempajang lima wattutta, puasata. Alhamdulillah, barang siapa yang berpuasa di hari Arafah, wenni hari Ahad, Pak, nigi-nigi tau mappuasa, alhamdulillah, bersyukurlah di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Barang siapa yang berpuasa di hari Arafah, Man sama, barang siapa yang berpuasa saumi tarwiyah, kafaratis sanah, akan diampunkan dosanya 1 tahun oleh Allah. Barang siapa yang berpuasa di tanggal 8 Zulhijjah, dan barang siapa yang berpuasa di tanggal 9 Zulhijjah di hari Arafah, kafaratain, 2 taung yaddampengi dosata okko Puang Allah Ta'ala. Dosa yang sudah berlalu dan dosa yang akan datang, insya Allah pura yaddampengi Puang Allah Ta'ala dosa-dosata. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Insya Allah, mudah-mudahan kita semua jamaah Sulili Pasar ini senantiasa menjadi hamba Allah yang selalu mengingat Allah dan juga mengingat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan, insya Allah, di yaumil qiyamah, setelah kita dikumpulkan di padang mahsyar pada yaumil penghisaban, Allah Subhanahu wa Ta'ala nasaba na barakka'na pakkasiwiatta, barakka'na salawatta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam melintasi jembatan Siratal Mustaqim, insya Allah, kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'ni wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu, innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, walillahil hamd. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Hamdan syakirin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa ya ayyuhan nas, ittaqullah. Ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allah Ta'ala fi ayatil ukhra, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladzina amanu wa amilus solihati wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyil karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Bapak Ibu sidang jamaah Idul Adha yang dimuliakan Allah, mari kita mengangkat tangan kita sejenak, Pak Ibu, bermohon kepada Allah. Hari ini adalah hari yang mulia. Hari ini adalah di mana doa-doa kita langsung diijabah, diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karenanya marilah kita bermohon kepada Allah, menundukkan kepala kita, menutup mata kita sejenak seraya mengaminkan doa-doa kita pada hari ini. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa kami, ya Allah. Kami terlalu banyak bermaksiat, ya Allah. Kami terlalu banyak menzalimi diri kami, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa terhadap istri kami, ya Allah. Kami terlalu banyak berdosa terhadap suami kami, ya Allah. Kami mohon padamu, ya Allah, di hari yang mulia ini Engkau ampunkan dosa-dosa kami, ya Allah. Setiap langkah kaki ini mungkin berdosa di hadapan-Mu, ya Allah. Kami mohon ampunkan dosa kaki, kedua kaki ini, ya Allah. Jadikanlah kedua kaki kami, ya Allah, setelah melintasi siratal mustaqim-Mu kal barqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa tangan kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa mulut kami, ya Allah. Ampunkanlah dosa mata kami, ya Allah. Ampunkanlah, ya Allah. Kami takut, ya Allah, ketika Engkau perintahkan malaikat-Mu mencabut nyawa kami, kami dalam keadaan berdosa kepada-Mu, ya Allah. Kami takut, ya Allah, membawa dosa setelah kembali ke hadapan-Mu, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, matikanlah kami dalam keadaan husnul khatimah, ya Allah. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut. Ya Allah, ya Tuhan kami, ringankanlah sakaratul maut kami, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami mohon padamu, ya Allah, matikanlah kami dalam keadaan baik, ya Allah. Hindarkanlah kami dari kematian yang buruk, ya Allah. Kami ingin menghadap kepadamu, ya Allah, dengan mengucapkan kalimat-kalimat thayyibahmu, ya Allah. Allahumma rabbana ighfir lana wa liwalidina, ya Allah. Ampunkan dosa kami dan dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Di tahun lalu orang tua kami masih ada di samping kami, ya Allah. Beberapa tahun yang lalu orang tua kami masih ada di sebelah kami, ya Allah, melaksanakan hari raya Idul Adha. Anak kami, ya Allah, suami kami, ya Allah, istri kami, ya Allah. Hari ini dia sudah tidak bersama kami, ya Allah, karena Engkau panggil di hari keharibaanmu, ya Allah. Orang tua kami, ya Allah, kami mohon ampunkan dosa-dosanya, ya Allah. Hari ini, ya Allah, kami tidak mampu untuk membalas kasih sayangnya, ya Allah. Kami hanya mengirimkan doa-doaku kepadanya, ya Allah. Ampunkanlah dosa kedua orang tua kami, ya Allah. Jangan Engkau siksa orang tua kami, ya Allah. Jauhkanlah dari siksa kuburmu, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kuburannya orang tua kami, ya Allah, raudatun min riyadil jannah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana. Ya Allah, ya Tuhan kami, kami banyak menzalimi diri kami, ya Allah. Jikalau sekiranya Engkau tidak mengampunkan dosa kami, maka kami akan termasuk orang-orang yang merugi di sisimu, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa anak-anak kami, ya Allah. Jadikanlah anak-anak kami, Rabbi habli minas salihin. Jadikanlah anak kami anak yang saleh dan saleha, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunkanlah dosa keluarga-keluarga kami, ya Allah. Tetangga-tetangga kami, ya Allah, yang benci terhadap kami, kami maafkan, ya Allah. Ampunkan dosanya, ya Allah. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana. Ya Allah, ya Tuhan kami, jangan Engkau tutup hati ini, ya Allah, ba'da iz hadaitana, setelah Engkau memberikan hidayah kepada kami, ya Allah. Allahumma, ya Allah, ya Tuhan kami, terima kasih Allah kami ucapkan kepadamu, Engkau berikan rezeki kepada kami. Hari ini kami berkurban, ya Allah. Jadikanlah kurban kami ibadah yang Engkau terima hari ini, ya Allah. Jadikanlah kurban kami yang akan menolong kami nanti di yaumil qiyamah, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, tatarima madeceng kasi sininna pakkasiwiakku, Puang. Amin ya Allah, amin ya Rahman, amin ya Rabbal Alamin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, innallaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi. Ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullahal azima yazkurkum. Wa ladzikrullahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli. Allahumma shalli. Allahumma shalli. Allahumma shalli. Allahumma shalli.